Wow, Alvarez. Miyani je match o Alvarez je goal khaimani abo belai kheno naithoka. Tamoni khe aro je nukjago bo practice khaiwi bo je ringmani no a jaga phunukmani no nukjago. Tamo hwnkhe jephuru ball pass khaijakha, pass khaijagwi bini yakungo ball phaikha hwnkhe no bo goal post no naharkha. Goal post no naharwi bo bini yakungno thik khaikha, ampore ball no nasikha tei ball bukha hwnkhe no goal o thangwi goal habwikha. Ki belai kheno naithokkha Alvarez ni je thwngmani miya, je goal rwmani belai kheno naithokkha. Tei a jaga nukjago je bo obono practice khaimang khaimang no bo goal rwkha hinwi. Obo haino wngwi thangya. Tei kwbangma borok no saka obo haino wngwi thango, abotwi rok salaio. Haiphano haino le wngnani abo kok ya. Abo osombob hai ma tongo ang. Thikno jora jora bini practice khaimani abo wngya, abo samungo chukya rok wngwi thangmano. Haiphano oro hwnkhe bini practice khaimani abo samungo chukya. Belai kheno naithokkha goal rwkha. Wow, Alvarez. Alvarez. Wow, wow.